ӱгредіг чылы пасталарынаң школаларда «Хорғыс чох чӧріс» акция чарылча. Аның ӧӧн пӧгіні — ӱгренҷілерге чол чӧрізінің правилаларын чарыда чоохтап, оларға тудынарға ӱгредері. Ол тоғыс автомобильлер ле чӧрізінең палғалыстығ нимес. Улуғ хайығ ідӧк тимір чол транспортына салылча. Асхыс аймаандағы Казановка тимір чол станциязындағы пасталығ школада пу сурығға чарыдылған чоохтазығлар удаа иртче. Ӱгретчі Олег Сунчугашев олғаннарға чолны хайди кизердеңер, посты поездте алай ба электричкада хайди тудынардаңар чоохтапча. Ӱгредіг программазында пу сурығларны ӱзӱрерге ӧнетін тус кӧріл парған. Чарыдығлығ тоғыс ідӧк іҷе-пабаларнаң апарылча. Школа соонаң ибзер парзалар, анда уже іҷе-пабазы кӧрче, іҷе-пабазы, чтобы оларның холларына кірчелер, чтобы олар тоже кӧргеннер, тимір чол хыринзарлары чӱгӱр чӧрбееннер, ойыннар анда ойнабааннар. Пос хараанаң кӧріп, пос холынаң тутхап алза, искен ниме пасха чахсы сий парадыр. Уроктың ікінҷі чардығы тимір чол хазында транспорт чӧрчеткен орыннаң ырах ниместе узаратылча. Ағбан — Писхамҷы чолҷа кӱнде аар ниме-ноолар тарылған нинҷе-нинҷе поезд иртче. Тӧртче чыл мының алнында ана андағ поезд Чоғархы Асхыс аалдағы школаның ӱгренҷізін састыр парыбысхан. Оолах сай полған орындох ӱреен. Ремонт тузы полған. И ол пала поезд килче, удур килҷең чолынҷа парчатхан, а ол туста поезд пір чолынҷа позыттыбыстырлар. А ол аны сизінмин халған. Аннаңар ол кирек соонаң пістің школада ол киректеңер улуғ тоғыс апарылған. Хайди тимір чолда посты тудынарға, хайдағ хорғыстар может пол парарға. Аннаңар ол сурығ пістің хаҷан даа хайыбысса турча. Казановка тимір чол станциязының чуртағҷыларының аар-пеер чӧр пар килҷең ӧӧн транспорты — ол электричка. Анаң улуғ даа кізілер, олғаннар даа тузаланчалар. Пірее туста оолағас-хызыҷахтарның чолға іҷе-пабалары даа чох сығыбысханнарын кӧрерге килісче. Пу уғаа хорғыстығ кирек. Электропоезд сахтапчалар олар, электричканы, то есть олар киректір убедиться, что ол ещё хайдағ-да расстояниеде килче. Анаң оповещает оларды, анаң олар килчелер перрон сахынзар, перрон сахында олар линия хоостыра турчалар, линияны пока ыспинчалар, пока состав турғыспас. Тимір чол ойнаҷаң орын нимес. Пу сӧстерні олғаннар кӱннің дее сай истерге киректер. Анда хорғыс транспорттаң пасха ідӧк імектерҷе чӱгӱрчеткен кӱстіг электрическай ток та чазынча. Оолағас-хызыҷахтар мал соонҷа даа чӧріп, тимір чолға чағынарға айабастар. Палаларның хазии паза чуртазы улуғларның холында.